Salhama ni Bible mtang, July 12, 2023. Nrao sasro wo abo Mousi ni tuimungma tongmo dei, nung nini tongsong pal rao no sasaoh dei khe ham yag di hingmo no gboima ni tuisouh sing khe nrao kaham tang mi nang ha. Himba nrao se búkhaoh ye nai sing khe, nrao pap khe mi sei. Akhe abo Mousi ni tuimungma bai se nrao no le abo no spháinai rao hing ye phnuh yag ha. Je brouh joto tuimungma no tuipai ye mungha wo kluh khe, joto bthai wo se hamya klái ou. Tma ong mi, boitala boitali ta ong di hing ye sanaiha mnusu no ta búthaih di hing ye pho sa ou. Nrao boitali boitala ong ya ye himba mnusu no búthaih tong sing khe, nrao abo tuimungma ni pheh tang mi no klái nai. Uaingsouhkhlai ni si ya brouh no le bichar le uaingsouhkhlaima kroi. Are pho uaingsouhma se bichar no le nang ya khe ye mchemmai ou. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Kchusoyang Isor, khakchang ou, nini uaingsouh siyamo bai nini maya taoh ni jora wo chung thuh ye tong mi, jwnamo nung no baju yag ye tongnang si thou. Amen.